Intsha eXhorha e-Eastern Cape yehlele ngezansi yacela uxolo ngenxa yamazwi alumelayo ewabhekise kuNcebakazi Willie obehaqwe yi-COVID-19. Njengamanje sebeyibophezele ukumeseka njengoba eseluleme. Lesi sisulu sabe siyingxenye yezisebenzi ezazisemkhumbini wokungcebeleka owabe uvakashele e-Italy. Eqeda ukutholakala ukuthi usulelekile wahlukunyezwa ngamazwi ezinkundleni zokuxhumana. Oneminyaka engama-27 uNcebakazi Willie wayenochulumanco ngethuba eshiya i-Italy, izwe elo elidlikidlwe yile corona. Waye wakhetha uvavanyo emva kokuba ethe wagaleleka kokwabo. Iziphumo zaphuma zisithi unayo le corona. Wathi wakhetha ukubekwa njengekheswa kwisibhedlele saseMadwaleni ekhusela abo bakowabo. Sisezilalini, akho mntu u-understandayo icorona uba yosulela xa kutheni okanye xa kutheni. Abantu enye into banalaa mfanekiso ngqondweni oba inoba umntu ufake oophayiphi, yonke laa nto leyo, ufake i-oxygen and all those kind of things. So abantu basafuna ufundiswa ngecorona. Mna into endandizifunda kwi-social media, ndadecide uba okay, let me just delete the app because yonke laa nto iyandiaffecta engqondweni. Ixesha ebelinzima kubomi bakhe, esilwa ukuhlukunyezwa ngapha esilwa isifo. Kodwa oogxa bakhe bathi ngoku bayamxhasa yaye bayayibona indlela. UNcebakazi, singabantu abatsha balapha efameni, simsupporta kakhulu. In fact, nabantu abadala ngoku bayamsupporta. Nakwezinye i-rural areas, nakwezinye ilali, uba iyenzeka le nto lena, kubekho umuntu opositive ofumanekayo, inye into masiyenze singabantu abatsha kwezo lali: masisupporteni lo mntu lowo kangangoko, senze le migqaliselo. Isebe lezempilo belivavanya abantu kule lali ngesithuthi esilungiselelwe oku. Isebe lithi lijonge nokulungisa umba wezixhobo zokuzikhusela zabasebenzi. Ngoba into esiyiqapheleyo, kwiindawo apho abantu bakwazileyo ukufundisisiswa, ba-comfortable because bayayiqonda indlela yokuziphatha kwabo, bayayiqonda ingxaki abakuyo. De ke ngoku senza into esimple yokokubana sibohlule abantu, sibabonise ubana ngabaphi abazawunxiba ntoni, ngabaphi abazawunxiba ntoni. Xa ungena esibhedlele kuba uzawuya ereception, sinikela kwinto ethi bonke aba yabona mabafake imask uba bengazazi uba badishana nabani. UNcebakazi uthi uzokuthi gqolo esebenzisa ibali lakhe kwiphulo lokusebenzisa ngokubaluleka kokulandela imigaqo yokuzikhusela nokubaluleka kokungabambani ngezandla nokuma kwabantu qelele. Athule Joka, kwiindaba ze-SABC, ndiseXhorha eMpuma Koloni.